Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ke ya o dumedisa ka lebitso le letle la Morena Jesu, amen. Ya o dumedisang ke Moribe Lethapa, ke o dumedisa ka lebitso leo le fetang mabitso ohle. Lebitso leo ho latela buka ya diketso kgaolo ya 4 temana ya 12 le reng ha hona lebitso leo batho ba lefuweng tlasa letsatsi leo ba ka bolokehang ke lona. Ka mantswe a mang, ke lebitso le fetisisang mabitso ohle. Re tlo ba mmoho letsatsi lena le leholo, letsatsi le kgethehileng, le kgethilweng ke Morena, Sabatha e kgethetsweng Jehova. Mme ke lakatsa hore ha ke se ke o dumedisitse ke dumedise le moifo wa kanale ena Sesotho Sermons and Programs ka moo ka ho la Pretoria. Re na le Ntate Thapelo Letete, re na le Mme Mamojela Selebalo, re na le Ntate Seiso ha Mokuditi, yena o hoduma sehlaba sane sa Thuathe. Mme ke re Morena wa kgotswa le etse hantle bahlanka ba Morena. Ke kopa ha ke se ke le dumedisitse ke re memang metswalle, ha o ka ke wa rata hore moratuwa wa hao a fetwa ke ditaba tsena tse molemo tse re tlang ho di utlwa, hore mo meme hore a shebe mo Facebook, a rate leqephe lena la rona, o tla le fumana moo. YouTube le yona ka tsela e tshwanang, o tla fumana taba tsena tse molemo hona moo. Ke kopa ha ke se ke le hwehlile ka letsoho la moya, re inamisa dihlooho thapelong, re mmeme monga ditaba. Ntate ya ratehang, ya lokileng, ya mahodimong, re a o boka, re a o rorisa monghadi. Mehabelo ya hao ntate e metjha ya hoseng ho long e re lekane. Ke rona bana ntate, re tlo utlwa lentswe la hao leo re hlophetseng lona. Re kopa ntate o tlo bue le rona, re mametse, re lokisetse mmuso wa o tlang haufinyane ka lebitso la Morena Jesu, amen. Baratuwa ba ka, ditaba tse re tlo bua ka tsona ke ditaba tse monate ka ho fetisisa, tse kgothatsang, tsa Kreste ya tlang haufinyane. Mme sehlooho sa rona se re elellwang mosadi wa lota. Elellwang mosadi wa lota. Ditaba tsa lota di hlaha kgaolong ya 19 ya buka ya Kgenese. Mme ditaba tsena moo di hlahang hona teng, ke ditaba tse hlahileng ka mora hore Ntate Modimo a kopane le monna ya bitswang Abrahama tseleng, mme Modimo ka sebele, ka manyoloi, o kopana le Abrahama tjena a se a le tseleng ya ho ya timetsa le ho ya nesa mollo Sodoma. Mme Modimo ka o lerato wa etsa hore ho be le kopano le Abrahama, mme Abrahama ha utlwa ditaba tsena tsa Sodoma e lo tjheswa ka mollo, a hopola hore ke na le ngwana wa moholwane moo. Ha nke ke qele mohau, ke utlwe hore na ebe a ka thuseha hore a se ke a tjhella ka hara motse na. Tabena ha ntsa e lotha, ebe o kopa ho manyoloi ana kapa ho tsela eo Modimo a ile a itlhahisa ho yena ka yena, hore na ha o ka fumana motse moo ba 50, na o ka timetsa motse na? Ha o ka fumana yaba lenyoloi le re tjhe, nkeke ka o timetsa. Ha o ka fumana ba 30, yaba lenyoloi le ntse le re tjhe, nkeke ka timetsa motse. Baesong, Ntate Modimo o lerato,
lerato le fetisisang. Re bolellwa hore ka mora hore manyoloi ana a bolele taba tsena, yaba a menahana le mehlala a leba motseng ona wa Sodoma. Mme ha le tseleng ya Sodoma manyoloi a mabedi ha a fihla a fumana Sodoma mane motseng monna ya bitswang Lota a dutse kgorong ya motse. Mme itse ha a hlaha mane manyoloi ana, yaba Lota wa kgahlametsa. Ha a kgahlametsa ha a bona banna ba Modimo, a bona ba lokelang ho kgumamelwa, ba lokelang hore ho be le se ba se etsetswang ka lebaka la hlompho ya bona. Ke dumela hore manyoloi a le a Mothiba se ke wa re kgumamela hobane re bahlanka basebeletsi ba hao le ba bana beno. Ebe ba fapohela ho yena mona, ha ba fapohetse tlung ya hae ka mora hore ba meme hore ba ke ba robale, a ba hlatswa maoto kapa a ba qeka hore a ba hlatswe maoto, a ba bolella hore hosane le tla tswella tseleng. Ba hanahana empa a ba qeka. Se ne se etsa hore ba hane e ne le ho nonya tumelo ya motho enwa hore na e fela motho eo o tla re qeka ho isa kae, le ho sheba se pelong ya hae hobane Modimo o sebetsana le dipelo tsa batho, le ho sheba hore na motho eo pelo ya hae ke efeng na. Ke ka hoo Ntate Modimo a reng, ngwanaka mphe pelo ya hao, mahlo a batleng a tle a kgahlwa ke ditsela tsa ka, ke hobane ke yona ntho e kgolo eo a e batlang. Ha re bala temana ya boraro kgaolong eo ya 19, kgaolo ya boraro, temana ya boraro ya kgaolo ya 19 ya buka ya Kgenese, yona e re empa a ba phehella haholo, ba fapohela ho yena, ba kena ka tlung ya hae, mme a ba etsetsa selallo, a ba apela dinkgwa tse senang ditomoso, mme ba e ja. O bona hape seo Ntate Modimo a se etsang le seo a neng a se kentse pelong ya monna enwa. O fuwe tsela ya ho ja hore ho lokela ho etswe selallo. Morena Jehova, selallo se supang ho Jesu, seo bukeng ya Bakorinte Paulus a re hobane nna ke amoetse ho morena seo ke le neileng sona, ke hore morena ka bosiu bo a ekilweng ka bona o ne a nke bohobe, ya re ho lallwe, yaba o re nka leja, hona ke mmele wa ka o robelwang lona. Yaba o re a nka senwelo, a re senwelo sena ke selekane se setjha mading a ka, ke madi a tsholletsweng lona, nka lenwe. Jwale ebe hore ha le etsa sena e tla ba le bolela lefu la morena a tle a be a fihla. Jwale bona Lota ke eno a fihla a etsa nthwena e ne soka e ba teng, fela ne se ntse supa hore Jesu o tla ba teng, o tla rojwa, a rojwela rona, o tla tetekwa, a tetekelwa rona. Jwalo ka Isaiah a hlalosa ditaba tsena bukeng ya Isaiah kgaolo ya 53, kgaolo ya 53, moo a hlalosang hore a bua ka Jesu, a bua ka mohlanka wa morena, a re re ne re hlola ho tadimisana difahleho le yena hobane o ne a tshabeha. Kotlo e sehloho e re tlisetsang kgotso e moetse hodimo. Jwale motho enwa o fihla a lokisetsa manyoloi ana taba tsena. Bahlanka ba morena ba kekeng ba ja dintho tse lomositsweng, ebe o fihla ba fa dijo tse supang mmele wa Kreste. Ke utlwa taba ena e le kgolo ka ho fetisisa, mme se re na ebe ha e le nna ke ne ke tla etsang, ha e le wena mommuhi a ratehang, o no tla etsang na o no tla ela hloko hore o hlophe dijo tse nepahetseng, o di hlophela baeti ba tswang lehodimong, na o no tla ela hloko taba ena?
empa Lord o ile a etsa ka lebaka la hobane e ne se ntjha ho yena, empa e ne le taba e metseng ka ho yena ya hore ho na le molopolli ya tla ba teng. O na bone bophelo bo a bo phetseng ka hara Sodoma le Gomora, mme a se a tshepile hore yane eo itsweng o tla kgoba noa hlooho, re ntse re lebeletse yena. Taba ena ne le tebello e fetisisang eo motho enwa a ileng a ba le yona. Jwale yaba ba fihla banna bana Sodoma mona, mme Sodoma sebe sa yona Bebele e hlalosa e ne le sebe sa botswa. E hlalosa e ne le sebe sa botswa seo ho nong ho na le nala e tshabehang ka hara motse ona. Feela batho ba teng ho sena seo ba se hlokang. Feela le hara nala e ba sa elellwe Morena Jehova. Mme Jehova wa makgotla yaba wa ba etela. Sebe seo se seng se ne se le teng mona. Seo ba neng ba se etsa, seo mohlomong e ka bang sebe se seng sa tse ntjha tseo ba neng ba di etsa, ke hore ba ne ba na le sebe se ba se etsang se bileng se reeletsweng ka bo Sodoma, sodomy, ileng sebe sa banna ba nyalanang le banna ba bang, sebe sa basadi ba nyalanang le basadi ba bang. Sebe sena ha o ka bona motho a na le moya oo, ke hobane bukeng ya Baroma kgaolo ya 1 temana 16 e re Ntate Modimo o ba tloeletse moyeng o dihlong hore ba tlontlolane mmeleng ya bona. Banna ba robala kapa ba lakatsana le banna ka tsela e dihlong. Monna ha sheba monna e mong o utlwa eka monna enwa e ka ba mosadi ya hae. O ko utlwana ke ntho e tswileng tseleng hakakang. E ne le sebe sa bona sena. Ba ne se ba kgathetse go hlahisa dibe tse ntjha tseo ba ne bile ba computer ka tsona. Ba phehisana ka tsona hore na le se le utlwile sebe se setjha se teng ka hara motse na. Jwale ba sebe ba etsa le tsena tsa bo Sodoma tsena, sodomy. Ho itse la manyoloi ana a fihla, yaba ha ba elellwe hore hona ke manyoloi. Ha ba elellwe hore kahlolo e se le hodima rona, le hore judgment was upon the city. Yaba ha ba elellwe letho. Ha Ntate Modimo a furalla batho, ha ba bone letho. Ba ka etsa le ntho tse tswileng tseleng ka ho fetisisa. Nahana banna bana ba batla ho robala le manyoloi. Temana 5 e re ya bone e re empa itse ba eso robale banna ba motse, bona banna ba Sodoma ba bokanela ntlo, bana le ba hodileng, batho kaofela. Ba bitsa Lord ba re ho yena, ba kae banna ba tlileng ho wena bosiu bona? Re ntshetse bona re tle re ba tsebe. Yaba ke sekupukhwela ha Lota ho tletse banna le bashanyana ba batla banna bana ba manyoloi. Ba re ba kae re a ba batla. Banna bao ba fihlileng ha hao ba kae, re ntshetse bona, re batla banna bano. Sodomy. Ha ba batle ho ba tseba mabitso. Ehlile ba ntho e ba e batlang ke hore ba tlo itshilafatsa le bona. Ba tlo silafatsa banna bana ba Modimo. Bebele re ba otlwa ka bofofu. Manyoloi a ba otla ka bofofu. Ba sentse ba otluwe ka bofofu. Yaba ba ntse ba phopholetsa monyako, ba ntse ba ba batla ele difofu. Ha Modimo a furaletse motho,
a mo neletse moyeng o dihlong, o etsa ntho tse tshabehang le ha e se le sefofu se sa boneng ka mahlo a nama. Kore wa utlwana e ne se le extreme hakakang taba ena, e ne se le kgolo ka ho fetisisa. Ho ekang ha e ne le motho a nkang hantle kelellong, o na ka re atjhe e re ke tjhetjhe hanyane ke mpe ke ikwahlaye, empa yaba ha ba ikwahlaye. Manyoloi ana ho thwe ha a se a otlile batho bana ka bofofu, ebe a re ho lota tsamaya o lo tsebisa bakgwenyana ba hao, mme hosane hoseng le tsohe le tswe nqalong ena hobane Jehova o ya e timetsa motse. Jwale ho thwe empa bakgwenyana ho bona ha o le ya mong, empa ho bakgwenyana ba hae ha eba jwalo ka hojane a swaswa. Ba re ntate Matsale kapa wena mohwe, ha hona ntho e jwalo e tlo etsahala. Ba hana Lord a ba phehella hela banna ha re yeng, ba hana. Temana 15 re itse ha meso e hlaha manyoloi a kofisa, Lord a re tsoha o nke mosadi wa hao le baradi ba hao ba babedi ba leng mona, e se re mohlomong ba timella tshenyehong ya motse ona. A re a sa dikadika banna bao ba mo tshwara ka letsoho, ba tshwara le letsoho la mosadi wa hae le matsoho a baradi ba hae ba babedi ka baka la mohau wa Jehova ho yena, mme ba montsha ba mo tlohela ka ntle ho motse. Mohau wa Jehova o hlollang, o tshwereng Lota ka letsoho, o tshwereng mosadi wa hae ka letsoho, o tshwereng baradi ba hae ka letsoho, wa ba tshwara, wa ba mathisa, wa ba beha ka ntle ho motse. Ba ntse ba dikadika manyoloi a ba phamola, a ba hlwibila mollong o tlang o ba lebile, mollong o tlo tla ho neswa motse ka mollo. Manyoloi a ba hlwibila, a ba beha ka ntle ho motse. Ha ba le ka ntle ho motse, yaba a re itse ha ba se ba ntsheditse ka ntle, e mong wa bona re baleha o boloke bophelo ba hao, o se ke wa hetla ka morao, o se ke wa ema lehwatateng lohle, balehela thabeng, e se re mohlomong wa timetswa. Lota ho bona o tjhe monghadi, ke a o rapela. Bona hle mohlanka wa hao o fumane mohau mahlong a hao, mme lereko la hao le bile leholo leo o nthekolohetsweng ka lona. Wa boloka bophelo ba ka, empa nna ke sitwa ho balehela thabeng. Kotsi e ka tsoha e nkwela hodimo ka shwa. Bona hle motse o haufi, nkeke balehele ho ona. Na ha o monyane na, mme moya wa ka o tla phela. Temana 22 e re phakisa o balehele teng hobane ke sitwa ho etsa letho o e so fihle teng. Jwale ho thwe mosadi enwa, temana 26, empa mosadi wa Lota a tadima morao mme a fetoha seema ha le sa letswai.
batho bana ho itse ho bona mathang le balehe, ba se ba hlwibitswe ba beilwe ka ntle ho motse, ba se ba fumane pholoho, ba dikadika, motho a re ke sito matha na nka tla motseng o haufinyane ho fela, wa tho bona le seke la hetla le shebe pele fela. Mosadi wa Lota a fuwa taba ena le yena a e nka taba ena hore ha re hetleng, baradi ba nka taba ena hore ha re hetleng, re a matha re boloka mophelo wa rona. Temana 26 re empa mosadi wa Lota a tadima morao mme a fetoha seema ha le sa letswai. Morena Jesu ha bua ditaba tsena bukeng ya Luka kgaolo ya 17, Luka kgaolo ya 17, temana ke ya 32. O bua taba tsena a hopotsa batho bana hore na le a hopola hore na ho ile hwa etsahala jwang ka mosadi wa Lota na le hopola hantle hore o na se ke ya ba le sense of urgency ho lo kae, o ne a se ka nka nako ya tlokotsi ho lo kae, a se ke a elellwa nako e mpe ka ho fetisisa, nako eo e hlokang motho a ipolokang, nako e hlokang motho ya sa hetleng morao, yaba ena o nka nako eo hanyane a fetola mohau wa modimo lefela, mohau o mo pholositseng o mo tshwereng ka letsoho wa montsha ka hara motse o tlotla o tjheswa, yaba ena o nka mohau o a o nkela lefela. Jwale Morena Jesu o re elellwang mosadi wa Lota, hobane o ne a hopole dintho tse morao kwana tseo mohlomong e le dintho tse hapileng pelo ya hae, yaba ha shebe dintho tse pele, yaba ha hopole motse o pele o pholoho ya hae leng ho ona. Morena Jesu sa re motho ya beileng matsoho mohomeng ha ka hetla o tla lema dibanka. Elellwang mosadi wa Lota, elellwang mosadi wa Lota, se ke be la nka mohau wa modimo la o fetola lefela, se ke la fetola pholoho ya lona lefela, se ke la fetola lerato la ntate modimo lefela. Moya kgabane ditaba tsena di bua le wena, na o nkile modimo o mo nketse hodimo na o etse hloko seo Jesu a leng sona na? Bukeng ya ba Filipi e na le mantswe ana a reng le fele le be le mohopolo o bileng ho Jesu Kriste. Mohopolo ona o bileng ho Jesu Kriste, ho thwe o ne a nahanne dintho tse hodimo, a sa nahana dintho tse fatshe, a nahanne hore ke batla hore batho ba bolokehe. Ke mohopolo o nong ho le ho Morena Jesu na. Jwale ho thwe ntho nna ena hanne fela ke hore ha motho a ka bolokeha, ke yona kgapo yona e nahaneng, a sa tsotelle lefu la sefapano leo a tobane le lona le hlabisang dihlong tse fetisisang, a nahanne seo se lokelang ho etsahala e leng sa hore batho ba bolokehe. Elellwang mosadi wa Lota, elellwang mosadi wa Lota. Hobaneng re lokela ho mo elellwa na? Ke hobane o ne a fetola mohau wa modimo lefela. Jwale Bebele se re ho batho ba ileng ba bolokeha, ha ba ka hetla morao yaba ba tlohela ho tsamaya le Morena Jesu, ho thwe ho tshwana le kolobe e kgutletseng diretseng, hape ho tshwana le ntja e kgutletseng mahlatseng a yona. Modimo bua taba ena ka bo serious bo bokalo, a batla batho ba itemohe mme ba nke ditaba ka bo serious bo boholo. Na wa mo elellwa mosadi yona? Motho ya ne se a ntse a le a bolokehile, ho setse ntho e nyane fela hore a bolokehe, ya tshwerweng ke letsoho la lehodimo ka ho fetisisa, literally letsoho la lehodimo le motshwere le mo lahlela ka ntle ho motse, ha bolokeha ka tumelo.
o bolokehile literally letsoho la Modimo la mo tshwara la mmeya ka ntle o motse. Yaba o fetola ditaba tseo lefela. Elellwang moratuwa, elellwa mosadi wa lota. O seke wa tshwana le yena. O nka ditaba tsa Ntate Modimo ka bo serious. Sekebe wa hetla morao. Lefatshe le tsofetseng haufinyane le tla fellwa ke nako. Matshwao dipontsho di hohle tse supang hore nako e tjhaile. Tsela eo lerato le tapileng ka yona di a bontsha hore nako di a kgutsufala. Tsela eo lehloyo le ngata ka teng. Tsela eo re seng re phela ka teng, tsela eo re ikakasang ka teng, re ikakasetsang le Ntate Modimo. Nako e fedile. Na re elellwa mosadi yona? Na re elellwa mosadi yo? Mosadi ya nkileng karolo ho hlopheng dilallo. Mosadi ya nkileng karolo ho hlophisa ditaba tse molemo. Empa hopola morao dinthong tsa mmamphediphedi. Now ka moelello. Hona le motho a reng temoso ena ke a e bona. Mme robile pelo ya hao ke a o bona. Kajeno ha le utlwa lentswe la ka le seke la thatafatsa dipelo. Morena Jehova o tjho jwalo. O batla thuso mo leng hona teng. Bibele re he is a present help in times of need. Ke thuso e fetisisang ditsietsing. O se a ntse a le teng hona jwale re bua, o se a ntse a le teng. Wa hao ke go fela o phamisa matsoho hore Jehova pelo ya ka ke ena. E hlohlotse ntate, ha e bona le se sebe se ntshe se sututse. O se lahle le hole ho nna. Belo ka Dafita ane a tjho bukeng ya Psalme 139. A re wa ntseba morena, o ntsebisisa ka hohle hohle. Le wena o ka tjho jwalo mo ya ratang. O ka tjho jwalo ngwaneso. Bibele re molotsana a furale ditsela tsa hae. A batle Jehova a mmatle a sa fumana. Ke ho ba nako ya tla eo mohau o ile wa lahlwa ke mosadi wa lota. O sa tlotla o fumana. Nako ena sa ntsana go fumana mohau ona. Ha re o nke re se ka go fetola lefela. Morena Jehova a ka o boloka, a ka mpoloka. Nako ke ena eo a batlang re bolokehe. Madi a se a tswile, mohau so bonahetse. Bukeng ya Tite kgaolo ya 2 temana 13 e re mohau o ka bolokang batho bohle o bonahetse. Ke etsa thapelo. Ntate ya ratehang ya lokileng ya mahodimong. Ntate wa rona ka lebaka la Morena Jesu. Moratuwa wa hao ke enwa o utlwe ditaba tse molemo. Madi a tswile, kgolkgotha, madi a o reng lentswe la hao le lopolotswe ka theko. Lentswe leo le akaretsa hore ke theko e kgaphatsehang le nna o nkgauhele. Bohle ntate re ipeha ho wena. E sa le go ka mane a nodisitsweng. Re beha tsohle ho wena morena, itlotlise lebitso le matla la Morena Jesu ra kopa ra leboha.
Amen. Moi a ratehang, Morena Jesu a o etse hantle, a o thuse, a o boloke. Ke lakatsa hore re lebohe moifo wa heso Ntate Letete, Ntate Seiso le wena Mme Mamjela, Morena a le etse hantle. Babui ba kgabane, ho fihlela nakong e tlang, Morena Jesu a le boloke. Amen.